Rhinos Auto Repair, el principal taller de reparación de automóviles aquí en Las Vegas, ya abrió sus puertas. Todos los servicios son realizados por mecánicos altamente calificados, especializados en reparación de motores, reparación de transmisiones, aire acondicionado, frenos y cambios de aceite. ¿Se le prendió el check engine? No se preocupe, ofrecen diagnósticos por computadora gratis. Ubicados en el 4561 East Bonanza Road, Suite 115, o llame al 702-666-8533. Cuentan con servicio de grúa.